lõvi osa moodustab intress. Jätkame doonorlusega, mis on igati oluline ja tänuväärne tegevus. Põhja-Eesti Regionaalhaigla Verekeskus korraldas teist aastat järjest kooliteatrite festivali, kus läbivaks teemaks on just nimelt doonorlus, annetamine ja teiste aitamine. Žürii valis kuuest näidendist välja kolm paremat, kuid tasub ära märkida, et kõik etendused olid omapärased ning huvitava lähenemisviisiga probleemile. Dramateatris leidis juba teist aastat aset Põhja-Eesti Regionaalhaigla Verekeskuse ja Eesti Harrastusteatrite Liidu poolt korraldatav kooliteatrite festival Doonor on elupäästja. Kuus näitetruppi üle Eesti võistlesid oma loominguliste etendustega doonorluse ja üksteise aitamise teemal. Selline mõte tuli meil Verekeskuses seoses sellega, et meil toimus gümnaasiumi õpilastele pikka aega esseekonkurss ja et seda asja siis natukene võib-olla veelgi huvitava nurga alt näidata doonorlust, siis me otsustasime korraldada sellise teatrifestivali ja siis eelmine aasta oli esimene kord. Doonorlus on see teema, mis meid kõike otseselt või kaudselt puudutab ja sellepärast on kõik vahendid head selleks, et rääkida doonorlusest, olgu see teatrilava, olgu see kas või selline suur kampaania, mis meil on toimunud 5 aastat juba Eesti kaitsijõududega koostöös, pealkirjal ka doonor riigikaitsja. Neid on väga palju erinevaid tahke, millega saab doonorlust propageerida ja ma loodan, et neid igasugu selliseid võimalusi tekib veelgi juurde. Autasustamisel ei jäänud keegi tänamata ning igaüks sai endale ka väikese meene ja kotitäie head ja paremat. Esimesed kolm kohta autasustati karikaga. Esimese koha ehk kõige suurema karika pälvis Torma põhikooli draamaring Off näidendiga Ainult üks elu. Kuna festivali teema oli doonorlus ja aitamine, siis isenesest me keskendusime üleüldse aitamisele ja natukene annetamisele ja siis veredoonorlus käis sinna hulka. Aga põhimõtteliselt rääkis ta ikkagi sellest, kuidas kuivõrd keegi on valmis kedagi aitama. Kuidas teil enda emotsioon on, et võitsite? Väga happy. Kuhu te selle karika nüüd panete? Klassi läheb. Klassi kappi. Kas see võit oli oodatud või tuli see teile endale suure üllatusena? Üllatusena. Aga kas teie arvates kõige parema etenduse tegi? Baleriin ja tantsijad. Baleriin on ikka kindlasti väga hea. Kui kõik osalejad autasustatud said, näidati neile lõpetuseks Anton Tšehhovi etendust Abielu ettepanek Jäälähtme lavagrupi esituses. Peale menukat etendust oligi kojuminek. Üritus andis noortele igatahes motivatsiooni teiste aitamiseks ning tulevikus võib olla ka ise doonor olemiseks. Jätkame.